Bienvenue dans cette nouvelle revue de moi-même, Raph le Grand-Duc. Cette fois-ci, Missfire et Trigger Happy, une double revue. Pourquoi? Parce que tout simplement, Missfire est un remodelage de Trigger avec leurs Headmasters, ou plutôt Titan Masters, Aimless et Blowpipe. Dans le jeu, ils ne sont pas des Headmasters, plutôt des Target Masters. En gros, c'est leur arme qui se transforme en robot. C'est de la gamme Titan Return. C'est des classes Deluxe. On va mettre Trigger Happy de côté. On a encore un magnifique artwork ici au-dessus de la boîte avec, on va se dire, un visage très Autobot. C'est un Generation comme c'est indiqué à la droite. 8 ans et plus, et c'est un Hasbro. Sur le côté, on voit beaucoup plus le torse avec un symbole Decepticon. Il peut se faire en 10 étapes, une étape pour le Titan Masters, et bien entendu, il peut se mettre dans le cockpit. C'est compatible avec les Deluxe Voyageurs et les Leaders. Il nous montre Ramon, qui est aussi de la vague 5. Twin Twist, un autre Deluxe qui va arriver en revue dans les prochaines semaines. Blitzwing, un voyageur de la vague 5. Et Sky Shadow, qui est un leader de la vague 4. Il aurait dû mettre Overload tant qu'à moi. Fait que voici la petite carte de Missfire. C'est la continuation du artwork qu'on retrouve sur la boîte. Et les armes sont turquoises sur le artwork. Par contre, sur le jouet, c'est la même couleur que la figurine, que le robot, donc magenta. Et au landau, on a les stats et on remarque qu'avec son Titan Masters, il y a une puissance de feu beaucoup plus intéressante avec que sans. Je n'ai pas la petite carte, mais je l'ai trouvée sur Internet. Fait qu'un mention spéciale au petit missile qui se dirige vers les ailes de ses jambes. L'artwork reste quand même assez beau. Et bien entendu, le landau et les instructions dont j'en ai rien à foutre. J'ai pas la boîte de Trigger, mais j'ai trouvé une petite bio sur Internet. À l'aide du pouvoir des maîtres titans, les Decepticons se préparent à détruire les Autobots. Blowpipe offre au robot auquel il se joint toute la puissance d'un canon à compression, une arme destructrice d'armure. Et pour Missfire, les Decepticons s'unissent aux maîtres titans pour maximiser leur puissance. Aimless dote Missfire d'une arme à particules ioniques ultra puissante. Malheureusement, cela n'améliore pas les piètres aptitudes au tir de Missfire. Lorsque ces deux robots s'unissent, les Autobots et les Decepticons se mettent tous à l'abri. Ces deux-là nous reviennent avec leur mode alternatif respectif, des jets cybertroniens, bref, des cousins de Seekers, des cousins de Cyclonus, qui apparaissent bien entendu dans la saison 4 de G1, 3 secondes, et dans la série Headmasters, bien entendu, japonais. Je vais commencer par Trigger Happy, le seul Decepticon de la vague 3 Titan Return. Alors, on a côté look, un mélange avec les Vipers, les genres de chasseurs stellaires de la série Battlestar Galactica, surtout le nez ici. Très bien, ça j'adore. J'adore Trigger Happy depuis son look G1. C'est juste que dans G1, le jouet, maudit qu'il était laid. Il était ben trop long à l'arrière. Ça ressemblait à un genre de plus une navette qu'un chasseur stellaire, on va se dire. Il y a les ailes à la Cyclonus, donc inversées, ou Seekers, on va dire du jeu War for Cybertron puis Fall of Cybertron. J'aime beaucoup ce look-là. C'est un des meilleurs jets cybertroniens. Puis à chaque fois que j'ai un nouveau jet cybertronien, j'arrête pas de dire que c'est mon nouveau préféré, mais sérieusement, il est classe, ok? Il y a aussi un look extrêmement agressif, double canon sur chaque bord ici. Et bien entendu, ces petites mitraillettes petit calibre sur chacune des ailes. Et en dessous, on a son gun en mode robot, séparé en deux, qui forment aussi des lance-missiles, d'autres canons, bref. Et il y a quand même quelques petits points négatifs, surtout côté couleur. Le gris plastique est vraiment omniprésent, un petit peu trop à mon goût. Pour la partie ici des jambes, pas des jambes, mais des pieds repliés, ça me dérange pas. Ici, juste en avant, ça me dérange un peu, mais pas tant. Les canons auraient dû être une autre couleur, pas bleu, mais peut-être, on va dire, pas un gris plastique, peut-être un gris foncé ou même blanc. Je pense que la version Takara est blanche. On a des détails côté couleur. On a du bronze ici. On a du silver juste à côté du cockpit. On a ici un genre de drapeau, mais plus une ligne blanche puis deux lignes bleues qui me rappellent un peu un genre de, on va dire, des symboles qu'il y a des fois sur des jets qu'on a sur Terre, là, carrément, là, sur les ailes, un peu comme les Seekers, avec chacun des bords des symboles Decepticons. Il y en a 3 en mode alternatif. Lui, c'est le seul qu'on voit en mode robot. Il est blanc au lieu de violet, c'est assez spécial, mais bon, c'est cool quand même. Sinon, on a du silver ici à l'arrière, on va dire du jet, et bien entendu du bleu sur les ailes, sur chaque bord, et bien entendu la pièce de résistance, un genre de bronze pour les propulseurs arrière. Puis le jet il est quand même fermé, là. Ça c'est la partie de la fourche qui est repliée.
Ça reste assez bien comme figurine. Sérieusement, il claque solide. Et sans oublier aussi la petite ligne, on va dire, silver sur le devant. Il y a un petit trou ici qui n'a pas rapport. Maintenant, passons à Mistfire, le seul Decepticon de la vague 5 que j'ai acheté. Pour ceux qui s'en rappellent, dans le jouet G1, c'était vraiment une genre de brique de l'espace. Moi, je ne l'ai jamais eu, mais je l'ai toujours trouvé côté design un peu louche. Puis assez laid, je vais être honnête. Et quand j'ai vu la version moderne de Titan Return qu'il nous a offert, là, ça a fait, ok, là, c'est parfait. Là, c'est vraiment, ils ont compris le concept du jet, parce que c'est vraiment une bonne réimagination. Là. Il a l'air bien moins d'une brique de l'espace, ça l'est pas pantoute, ok? Et côté détail, là, on est garni, ok? Côté couleur, c'est clair que je préfère les couleurs de lui que Trigger Happy. Fait qu'on a du silver ici sur les genres de pinces à l'avant. On a aussi du noir. Puis, justement, le look qu'il y a à l'avant, c'est vraiment le look G1 avec les petites ailes inversées. Il me semble que ça ressemblait à un genre de scarabée de l'espace, le jouet G1. Là, ça ressemble vraiment à un jet stylé, on va se dire. Sinon, on a des ailes un peu à la Cyclonus, mais différentes. Ici, on va dire toute cette partie-là qui a été rajoutée. Bien entendu, les ailes de Cyclonus à la Cyclonus sont plus petites, là. Et on a des détails ici, rouge et silver, et c'est juste sublime. C'est sublime, c'est pas des stickers. Au début, je pensais que c'était des stickers, mais non, c'est sublime, là. C'est du Hasbro, là. C'est pas du Takara, là. Puis c'est clair que c'est juste un bar, puis c'est clair que si un jour le Takara sort, ben, ils vont sûrement nous étendre, on va dire, toute la couleur ici, là-dessus. C'est sûr que ça aurait été bien plus beau, mais bon. Juste sur le bout des ailes, je trouve ça que c'est quand même stylé, là. Ça change rien du look du robot, là. En tout cas. Sinon, on a du noir ici pour les pieds repliés, parce que pour ceux qui s'en souviennent, le jouet G1, ben, il se repliait, puis ces parties-là noires devenaient les pieds. Fait que là, on a un certain hommage indirect à ça. Sinon, on a des détails ici sur les, on va dire, sur les, juste au-dessus des propulseurs. Si on peut appeler ça des propulseurs. C'est pas, ça n'a pas l'air des stickers. Ben, c'est vraiment beau. Moi, j'adore ces finitions de couleurs-là. Puis on a du blanc ici peinturé, on va dire, ici sur les petites ailes. La même affaire que Trigger Happy, les mêmes formes. Et il y a ça ici qui va former les genoux qui sont peinturés. Le jouet a 2 points négatifs qui me dérangent un peu. On a ici des parties creuses sur chaque côté du cockpit. Et honnêtement, ça sert à rien. Pourquoi il y a ça? Ça fait vide. Il aurait dû juste remplir ça, tout simplement. Je trouve que ça fait... ça casse un peu le look, mais bon, ça passe. Sinon, ça, c'est... on va dire les parties arrière, ça, c'est les bras qui sont, on va dire, clipsés après l'arrière. Et ça tient pas extrêmement bien. Ça fait juste s'installer, bien entendu, ça tient, mais ça aurait pu... être mieux tant qu'à moi. Sinon, côté armes, là, on a les canons sur, on va dire, en dessous des ailes qui sont accrochés après, on va dire, les parties des bras, et non en dessous comparé à Trigger Happy. Fait qu'on a les mêmes canons que Hot Rod Titan Return, mais sont remodelés. Ça reste quand même très passable. On a aussi chacun du bord des ailes, on va dire, des canons plus petits calibre tout simplement. Des canons laser, on va dire ça de même. On peut s'imaginer ça. Et ici, juste à l'avant du cockpit, ça peut être des phares ou des petits canons laser de ce qui est plus normal. Et le seul symbole Decepticon en mode alternatif, c'est ici, juste devant le cockpit. Ce qui rend la figurine aussi unique, c'est qu'on a ici à l'intérieur, on va dire, des pinces, des petites genres de barres verticales sur chaque barre. Fait que c'est un peu spécial. J'haïs pas aussi le fait que, on va dire, l'aile ici, vu qu'elle courbe vers le bas, ben, ça cache un peu, on va dire, tout le creux de l'arme parce qu'elle va s'assembler en deux pour former une tourelle. Et justement, on peut déclipser les deux bords et prendre, on va dire, ce peg-là pour avoir des canons plus petits. Je vous le ferai pas parce que c'est moins intéressant tant qu'à moi. Et une autre option que là, ça c'est vraiment mon petit fan mode. En gros, je déclipse ici les bras, je sors la main, comme ça, et je viens plugger une arme dessus. Ça nous libère les ailes pour vraiment mettre les canons au-dessus. Ça donne un certain look offensif. Personnellement, j'haïs pas, mais je préfère en dessous des ailes. Comme tous ceux de la gamme Titan Return, on peut bien entendu enlever le Headmasters ou Titan Masters plutôt. Lui, pour Trigger Happy, il faut descendre, on va dire, le nez de l'appareil, l'enlever et remettre en place. Et pour Mistfire, un peu moins compliqué,
on peut juste peser ici à l'arrière de la vitre et on l'enlève comme ça. Il est en mode pour aller faire un numéro 2. On peut aussi les accrocher au-dessus du jet à l'arrière. Il y en a 2 ports pour chaque jet. Alors pour l'en-dessous du jet de Trigger, on a ça ici qui fait partie de la transformation qui me dérange un peu, mais je suis vraiment un peu trop sévère. Sinon, il y a un train d'atterrissage ici et c'est très stable quand on le met à terre. Pour Miss, il n'y a pas de train d'atterrissage. Par contre, la figurine tient droit à cause de les 2 petits, on va dire, encoches rouges ici, qui, à force de se mettre de même, ben, ça pourrait enlever la peinture, un petit peu dommage. Et bien entendu, ici, une partie de la fourche. Il y a aussi, on va dire, toute cette partie du torse-là qui est vraiment trop massif. Fait que regardez le devant du jet, c'est pas trop aérodynamique, on va se le dire. Un autre point négatif que je viens de voir, qui me dérange un peu. Fait que voici l'en-dessous des jets, et on voit beaucoup plus les parties en mode robot sur Miss que Trigger. Voici une petite comparaison entre les deux. Au début de la revue, j'avais dit que lui était un remodelage de Trigger, puis finalement, pas vraiment. À part les jambes qui à peu près arrêtaient la même pièce, ben tout est nouveau là-dessus, et honnêtement, c'est très bien apprécié. Par contre, je trouve que Trigger est vraiment un peu plus massif, et Mistfire aurait dû être un peu plus, on va dire, long et large, mais ça dérange rien. Tu le vois qu'il est un petit peu plus petit, là. Pas beaucoup, mais tu le vois pareil. Fait que les voici aux extrémités en comparaison avec Cyclonus, Galvatron, Scourge et Sixshot. Ces 3 derniers sont de la même gamme, Titan Retoon. Et Slugslinger Energon ici à l'arrière qui va ressortir en Titan Retoon, qui a été le 3e Target Masters qui me manque pour avoir les triplés. Nous sommes rendus à la transformation et vu qu'ils sont différentes, ben, je vais faire une à une. Je vais commencer par Mistfire. On va venir déclipser ici. Les angles sont accrochés aux épaules. On peut lever aussi l'aile pour que ça soit plus simple. Et on rabaisse l'aile et on met les armes de côté. On va venir enlever le Titan Master du cockpit ici au-dessus. On l'enlève et on le met de côté. Là, vous pouvez voir un peu plus, mettons, le tableau de bord. Je ne sais pas si vous voyez ici. Le Titan Master se verra aussi par le talon entre, on va dire, les 2 petites lignes. On va venir refermer la porte du cockpit comme ça. Et là, on va venir déclipser ici le nez de l'appareil. On va le soulever et bien entendu replier ici juste au-dessus de la vitre du cockpit pour former le backpack en mode robot. On va venir mettre la figurine de même. On va venir déclipser ici les bras. On va venir plier ça. On va dire toute cette partie-là comme ça, assez droit, 90 degrés. On va sortir la main, rabaisser l'épaule et les ailes à l'arrière doivent rester droit, ok? Tout simplement. Fait qu'on va venir juste remonter cette pièce-là, comme ça, et c'est fait. L'autre bord ne fait pas exception. Fait qu'on la sort. Là, l'aile a un peu de la misère. On sort la main. Comme ça. On rabaisse l'épaule. Et on monte ici le bras. Fait qu'on va retourner la figurine d'abord. On va venir déplier vers l'arrière ici les jambes en même temps que les pieds. On sort le pied puis les talons. Là, vous voyez cette partie-là, on va dire, ben, on va venir la plier à l'intérieur, on va dire du corps comme ça. On place la figurine de même. On sépare les jambes. On va venir prendre le petit Titan Master ici. Vous remarquez les détails sur son visage. Une visière bleue et un peu plus de rose sur le bas du visage. C'est très bien apprécié. Aussi, Twin Twist, qui fait partie de la même vague, a aussi son Titan Master coloré du visage. Fait que c'est vraiment cool. Il me semble que c'était juste la vague 1 de Deluxe qui avait ça. Sinon, c'était du Voyageur ou du Leader Class. Fait qu'on va venir, on va dire, plier les bras, plier les jambes, tourner la tête. Et on va venir la plugger. Comme ça. Parfait. Puis on va venir aussi mettre les armes. Moi, ce que je fais, c'est que je prends, on va dire, la poignée de 5 mm. Puis je mets le creux à l'intérieur pour qu'à l'extérieur, ça soit mieux, là. On va se le dire. Fait que nous avons notre Mistfire prêt à kicker des culs. Nous sommes rendus à Trigger Happy, fait qu'on va venir déclipser les armes et mettre de côté. Vous remarquez qu'ils sont accrochés à des trous 5 mm qui ressemblent beaucoup à des propulseurs qu'on voit dans des œuvres de science-fiction. On va venir plier les ailes ici 90 degrés vers le bas, chaque bord.
En même temps que le canon, lui, on va venir juste le plier au long, on va dire, du fuselage, on va dire ce qui va former les bras. On va venir déclipser ici l'arrière, ce qui va former les épaules. Et on va venir juste plier comme ça, tout en restant ça droit. Parfait. Pour l'instant. On va déclipser ici le nez de l'appareil, puis on va le mettre 90 degrés vers le bas. On va enlever la vitre du cockpit avec le Handmasters, on va le mettre de côté. On remet la vitre en place. Et là, on va venir déclipser ici la partie des jambes, ok, qui ressemble quand même beaucoup, on va dire, l'étape de transformation à Missfire. Ben, c'est quasiment la même affaire, c'est juste que la partie de la fourche n'est pas pareille. Fait qu'on va venir plier ça. Et là, on va mettre ça de même. On va venir pivoter, on va dire toute cette partie-là du milieu, comme ça. Et on va venir clipser ici les jambes, les pivoter, les séparer. Et ici, le nez de l'appareil, le replier à l'arrière. Et on va venir plier ici les parties, on va dire, des épaules sur le côté du corps. Ça clipse extrêmement bien. Et là, le petit Headmasters Blowpipe, qui est aussi le nom du Target Masters dans G1. C'est aussi la même affaire avec Aimless, le Titan Masters de Missfire. Fait qu'on va venir le plier et l'enfoncer ici. Et là, j'avais oublié de sortir les mains comme ça. Et on fait juste plugger ces canons sur chacun des mains. Et nous avons notre Trigger Happy prêt à tirer de la gâchette. Fait que les voici côte à côte et je vais être honnête, les deux ensemble, ils claquent, ok? Côté couleur, j'adore les couleurs de base, le magenta puis le bleu. Les couleurs secondaires aussi sont quand même très belles, le rouge et le blanc pour Miss. Trigger, c'est plus, on va dire, du silver, du bronze, le gris plastique extrêmement présent. Je trouve que c'est con, mais ça lui va bien, on va dire, le gris plastique ici pour la partie, on va dire, des épaules. Pour les canons, je pense que ça manque vraiment un peu de finition de couleur, je dirais. Sinon, on a les pieds ici qui sont gris plastique, c'est le plus normal. Lui, ils sont noirs, beaucoup plus intéressant, beaucoup plus beau. Ils ont des détails ici, comme lui, il y a du bronze, lui, il n'y a rien. Sur le tibia, lui, il n'y a rien. Ben, il y a ça ici, mais lui, il y a vraiment, on va dire, des formes qui sont les mêmes que dans le jouet G1, que j'ai remarqué. Et bien entendu, il y a du silver ici, une petite ligne silver. Sinon, lui, sur les genoux, c'est du bleu. Et lui, c'est du blanc peinturé. Et vous remarquez toute la différence ici avec le blanc peinturé et le gris plastique. Vraiment une énorme différence. Ici, là, c'est même vraiment un peu laid. C'est comme s'il y avait des jeans délavés, on va se dire. Sinon, moi, j'ai des petites erreurs ici sur Missfire. C'est comme s'il y avait on va dire de la peinture silver qui est arrivée sur la partie des épaules, qui paraît vraiment un peu trop. Puis pourtant, la pièce ici, on va dire le magenta, c'est... Le moule il a été fait de cette couleur-là, là, ok? Ça n'a pas été peinturé par-dessus, c'est juste une tache qui est arrivée de même. Un petit peu dommage, je vais être honnête. Vraiment, je suis un peu déçu de même. Pourtant, en mode robot, ben pas en mode robot, mais dans l'emballage, je le voyais pas, ça. Mais oui, c'était le seul exemplaire que j'avais vu. Côté symbole Decepticon sur Miss, il y en a 2 violets sur chacune des épaules et sur Trigger juste au centre, au-dessus du cockpit blanc cette fois-ci. Là, il y a une chose que je veux parler, c'est la fourche, ok? Celle de Miss est vraiment trop grosse, là. C'est vraiment un gros cache-chèque, c'est vraiment... Il y en a une grosse, là, puis ça apparaît. Puis avec les 2 petites lignes ici, ben écoute, il y a un vagin, tout simplement. Et pour Trigger... Ben, il y a toute cette partie-là ici, on va dire, qui forme, mettons, le faux devant du vaisseau. Parce que dans le jouet G1, ben, c'était le cockpit juste à l'avant qui formait le torse, justement. Et ça, c'est un petit hommage indirect au G1, puis ça lui va extrêmement bien. On comprend que c'est, on va dire, la partie à l'arrière ici repliée. Un petit close-up sur les têtes. Missfire dans G1 et bien entendu dans la BDW, il y a une visière rouge, puis lui c'est bleu, qui est un hommage à son jouet G1 et qui fait beaucoup trop autobo, on va se le dire.
Mais bon, si j'aurais voulu une visière rouge, il fallait que j'ajoute la version Takara. Et pour Trigger Happy, c'est bien simple, il y a un visage à la Optimus Prime encore, ben plutôt une tête à l'Optimus Prime. Par contre, il y a des yeux jaunes dignes de Crackhead. Voici une des deux armes de Misfire. J'avais dit que c'était un remodelage de celle de Hot Rod. Honnêtement, voici celle de Hot Rod et pas vraiment. Pas vraiment. C'est le même concept de l'arme. Les deux s'assemblent pour mettre le Titan Masters au milieu. Mais c'est bien différent. Lui, il a juste un peg 5 mm. Lui, il y en a deux. Puis lui, il a comme 3 coches au bout du canon. Lui, il y en a 4. Fait que c'est assez différent. Fait qu'on peut les mettre dans les mains ou à la manière d'un Seekers. On peut venir assembler les deux fusils pour former, on va dire, une tourelle. Il y a deux pegs 5 mm sur chaque bord, que ce soit horizontal ou vertical. Fait qu'il peut le mettre de plusieurs manières en mode tourelle. Et on peut venir asseoir un Titan Masters au-dessus. Et on peut venir l'accrocher dans sa main ou sur l'épaule. Voici un des deux guns de Trigger Happy qui est, on va dire, assez classique. Il est quand même cool le design. C'est sûr qu'avec toute la partie creuse ici, ça scrape un peu le look. Mais reste quand même assez intéressant. Un canon avec une vise ou un lance-grenade. Tout simplement. Fait qu'on peut le mettre dans la main, à la manière de Megatron. Et on peut les placer dans le dos comme place de stockage d'armes. Que ça soit vers le bas ou vers le haut. Et ce qu'on peut faire pour avoir une meilleure puissance de feu, c'est plier ici les doubles canons à la place des mains. Et là, il peut être extrêmement puissant, on va se le dire. Ah, il est vraiment cool de même. Sérieux, ça donne vraiment une autre force de frappe, on va se le dire. Là. Puis on peut même rajouter aussi ces canons ici à l'intérieur pour qu'ils soient encore plus puissants. Ou les accrocher ici dans ce trou 5 mm là, à la manière d'un Seekers. On peut venir assembler les deux armes ici, mais c'est extrêmement lousse, ça se détache assez facilement. Fait qu'on a un petit hommage au jouet, on va dire au Target Masters, ici avec les genres de faux pieds au bout à l'arrière du gun. Et on peut venir, bien entendu, accrocher un petit Titan Masters pour légaliser, on va dire, le flingue, parce qu'il n'y aurait pas de se déclipser. Bon, parfait. Fait qu'on peut l'accrocher sur un des doubles fusils et à l'épaule. Et même verticalement. Et même sans titan, il y a un meilleur look. Pour ce qui est des articulations, on a ici la tête qui est sur bas joint, bien entendu, c'est la petite tête du Titan Masters qui fait ça. Il reste quand même très tight. On a ça ici, les bras qu'on peut lever maximum de même. On peut bien entendu les pivoter. Et on peut pivoter ici, on dit la partie de l'avant-bras, mais avec le double canon. Ben, c'est très limité. Puis avec l'aile ici qui n'aide pas pantoute, ben, c'est très limité comme je disais. Fait qu'on peut aussi pivoter vers l'avant à 90 degrés. La main, on peut mettre un peu plus vers l'intérieur, mais c'est une étape de transformation. On a ici la fourche qu'on peut pivoter. Bas joint ici, les jambes. On peut pivoter ça ici. On peut articuler à l'arrière qui est une étape de transformation, à fond comme ça. Et les pieds. On peut juste monter comme ça et rabaisser, qui est aussi une étape de transformation. Pour Misfire, c'est la même affaire pour les articulations, fait que je vous les referai pas, mais par contre, je vais parler aussi, les ailes ici à l'arrière, on peut les mettre sur plusieurs angles, comme on veut. Fait que aussi, il y a une autre option pour les ailes, je vais vous montrer ça à l'instant, fait qu'on va venir déclipser l'épaule, on va venir pivoter le bras, on va venir lever le devant du jet, et on va venir pivoter l'aile comme ça. Et on va tout remettre ça en place de même. Et on va se dire, ça lui donne un maudit bon look, bien plus intéressant que le mode officiel tant qu'à moi. Je pense qu'il va être de même dans ma collection. Alors pour ce qui est du backpack, on va se dire, c'est quand même assez massif. On a les ailes ici pour Miss. On a le devant du jet ici qui reste quand même assez acceptable. Surtout à l'arrière, ça donne un certain look du point de vue d'en arrière de la tête, on va dire ça de même. Par contre, sur Trigger, ben, il y a tout, on va dire, toute la partie du cockpit qui est extrêmement large, comme vous remarquez. Et bien entendu, ici, les ailes sur chacun des bras, qui n'aident pas pantoute, on va dire, ben, le backpack de la figurine. La posabilité des deux figurines est excellente. Il y a tout ça pour le pied puis le talon. Ça ne tombera pas à l'avant ou à l'arrière, donc rien de négatif là-dessus. Une petite comparaison avec les officiers. Ce que j'aime un peu, c'est qu'ils sont un peu plus petits que, on va dire, Cyclonus et Scourge. Ça paraît peut-être pas trop, mais oui, le son un peu plus petit, fait que ça montre que c'est tout simplement des soldats
comparé aux officiers de la Grande Guerre. Voici le genre de pause qu'on peut faire. Nous sommes rendus à la fin de cette revue-là. J'espère que vous l'avez apprécié. Vous avez vu les pour et les contre. C'est deux figurines que je vous recommande solides, ok? Mistfire a une transformation de plus basic. Par contre, il y a des plus belles couleurs. Trigger Happy, des moins belles couleurs, mais il reste quand même assez beau, on va se dire. Beaucoup de gris plastique. Par contre, sa transformation est unique. Tant qu'à moi, c'est le meilleur Titan Return, carrément. Mistfire, je l'ai acheté plein prix, à peu près 22$ et Trigger Happy 10$. C'est quelqu'un qui me l'a vendu sans la carte, les instructions et la boîte. La prochaine revue sera encore une autre double revue, cette fois-ci Top Spin et Twin Twist de la même gamme. Fait que merci à tous d'avoir écouté cette revue-là. Fait que sur ça, je vous laisse et à la prochaine.